Retornamos a Tabati Watama, Estonia Games Senneli. Siin rekib ja ma jätkan edasi Dead Space 2 septembrist 10. Enne kui eelmises osas tuli väga palju neid kuletisi ja kui ka uuse. Ja siis nagu see segas nagu mind täitsa ära. Aga siin on kolm valikut, et ma lähen kusagile, ma ei tea kuhu, ei tea kuhu. Et nüüd ma lähen nagu kohas, kus nagu kirurgid on, nagu arsti need. Ma arvan nii. Eks ma vaatan siis edasi, mis hakkab juhtuma. Ma loodan seda. Nüüd ma olen siin. Aga ma ei tea, mis need märgid tähendab ja need keimised. Aga kojamatu valele, ma valele poole küll ma olen läksin. Vabandust. Et nagu enne alustamist ma pean enne vaatama ära, et kuhu pool ma pean minema, aga see oli küll nagu esimene kord. Mis juhtus? Aga ainult sa väikese lõbustu seina. Et muud mitte midagi. Nii jälle, jälle, nii. Tõe sõna. See on vasti. Jookse, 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 jookse. Mingine... mingine mineviku asi, ma arvan nii. Et ta tuletab midagi mineviku asja meelde. Et siin on jälle midagi uut. Et siis nagu, siis ma pean... Põnen on uued need valmis, et siis ma ei tea, mis edasi hakkab saama. Tema relv on minu vastu, tema relv on tema vastu. Kas muidu teie nägite, mitte minu relv tema vastu mõlemad võrdsel. See oli üks kõige paremaid asju, aga näed, ma ütlingi teile, uske see mäng. Et te saate kohe huvitavaid elamusi. Et ma olen siin saanud väga palju. Et see meeldis mulle. Vah, see oli küll nagu teise hea. Uske see mäng. Mina relv tema vastu. Mina ma saaks ma teha, ei kaluvad mingi suud ülevaatavad sellisest mängusud nagu huvitavates hetkedes, mis on nagu olnud siin kõige huvitavam ka nagu tulistamisest. Aga ei no jah, siia on jään veel see. Okei, siis nagu nüüd ma lõpetan ära. Et siis nagu minu pool kõik. Ja ma loodan, et teile meeldisid ja vaatage mu järgnevaid videosi. Siis järgmise videoni.
con Movistar y se da. Chao. Total, tenemos todo si va a tomar Estonia Games Channel. ¿Quién era que ve? Pues dice Estonia Games. La verdad es que bestia. Almost to the captain's nest to activate the tethers. All right. The centrifuge will explode to full power from here. Great. Let's hope this works. Be tight. You ready? All set. I'll wait for your signal. Ei, juhtunud. Aga, et ma ei tee või selle peale uuesti. Aga, kes ma osanud vaadada, aga küll, et ma ei ole olen teinud. Et see vähegi nõnetas küll. Et mulle meeldib, et ma nagu otse ülekannes nagu teha. Et ilma see või nagu ilma uued tegemise. Mis nüüd? Oh, ma tahaks ka istuda. Istu. Okei, mingine valgustus oli. Et ma ei tea ise, mis sa peab teha. Ma tahan sinu ka tulla. Okei, nüüd läheb lahti. Tuu! Mõõõm! Kuu, jess! Nii, mis nüüd juhtub? Ma ei tea, mida on juhtunud see. Korraks veeb kõmme siia. Nii, mis see nüüd kuulete paremini, ma arvan nii. Mis tegigi, ma arvan. Ma loodan nii, mis ta tegigi nii. Et ma... Jee, õnneks ometi nüüd septer 11 viimaks ometi. Viimaks! Ootasingi seda kogu aega. Noh. Okei, ma nii juba nullas olla siit. Et siis nagu minu poolt kõik ja järgmise... video on nii. Nägemist.
Step C, step three. What can't you face? What's the last step? Her. It's what they were afraid of, that I'd face her and destroy the marker. But it's too much. You have to help. You need C, step three. Ah!